Program inanso ya Zikuchitika. Ndikulandireni inu amene mukuonera Mibawa TV. Pa nthawi ino timabwera pano makamaka ndi program imene ya Zikuchitika, kuzakambirana nkhani zimene zikuchitika ndithu. Nkhani zimenezi zimalembedwa komanso kupangidwa produce direct so ndi Amavin Hanke. Nzeru zawo akazisonkhanitsa amawayitana achinyamata amenewa, achisikana amenewa, ndikukajambula maklipi oti tizikambirana mu programu ya lero. Chiyambire maklipi amene watikhoza kuwatchula kuti ndi season 4, nditangoyamba kumene, iyi ndi clip number 2. Chiyambire ndi kwa amene mutitsata bwinobwino, tabwera ndi maklipi osiyanasiyana. Awawa ndi amene anajambulidwa kachifolo ndipo iyi ndi yachiwiri. Titi pano timaliza mtunda onse, alipo 14, kena kuti zipita ma season ena ndi enawo. Timanyadira kuti mazitsata zochitika pa program imeneyi ya Zikuchitika. Kwa inu amene mmatitsata, kumatiyimbira foni komanso kupereka ndemanga zanu ma platforms osiyanasiyana, ine ndi Selina Dumbula Mukaka. Mu program imene ndimakhala ndi bambo Waruma, Andrew Waruma. Mundilole ndipatse moni, kenaka tiponye clip ya lero, tione kuti kodi muli zotani. Awaruma, muli bwa? Ndili bwino, muli bwanji? Mukosomolatu. Ndaname? Ino. Ayi. Ya, ayi, ulukukanako abale, zinazi pakana tidule program tikaone. Kuti cha? Mwakusomola kane, ndikunamizirana, mwatani? Palibe. Oh. Ndimafuna ndiyambe kuseka. Kuti anthu mmakhala ndi bodza chonchi? Bodza la mtundu wanji? Ndipo ndi bodza atimuonetsa apa pali. Mwandiona ndikhosomola? Mayo. Mwandimva ndikhosomola? Ayi, sinakumveni. Nanga tsopano? Umboni lilibe chabwino. Kodi mwakhosomola ndinu kapena ine? Lero mwabwera bwanji kodi? Mwabwinobwino. Mphamvu ndilibe. Eh. Inu ndi ine tisalibali. Eh. Eh, koma Ndiye musauze ndakulandira. anthu kuti ndikhosomola. Amvaso anthuwo kaya. Amva bwanji ngati akhosomola ndi iwowo? Ndiye funso langa limenelo. Pepani. Eh. Eh, simukudwala. Mufanizo Eh, bwanji ndimene sinapange? Pepani inu tiyambepo tu. Yambani. Chabwino. Eh. Mungokumbutsana kudzera m'mapulogalamu osiyanasiyana, tikumabwera kudzakumbutsana komanso kuwunikirana zokhudza pension zimenezi. Atithandiza kuti tibwere nazo, tizikambirana chotere ndi ya Old Mutual. Ndiye lero mu programu ya Zikuchitika tingokumbutsana chabe kuti kodi tikati beneficiary nomination forms ndi chani. Ndiye tiponye kaye kaklipi kochokera ku Old Mutual, makamaka uthenga umene ukufotokoza zinanso zambiri zokhudza pension. Tikabwera tiponya kaklipi kathuko, kenaka tiyambepo nkhani yathu ya lero kuti ndiyotani. Kodi muli pa ntchito ndipo mumasonkha nawo ndalama za penshoni? A Old Mutual akukupatsani mpata okuti muzitsatira mwatsatanetsatane penshoni yanu. Kodi chimachitika ndi chani ku ndalama za penshoni mukasintha ntchito? Nanga chimachitika ndi chani ndi ndalama za penshoni pamene mwasiya kapena akuchotsani ntchito? Kodi chimachitika ndi chani ndi ndalama zanu za penshoni mukapezeka kuti mwasiya ntchito ndi kupita kunja kwa dziko lino? Kodi chimachitika ndi chani ku ndalama za penshoni pamene inu mwamwalira? Kodi zikalata zotchedwa beneficiary nomination forms ndi chani? Kodi ndi ndani akuyenera kuyikidwa pa beneficiary nomination form? Nchifukwa chani mukuyenera kulemba mayina mzikalatazi? Kodi mukuyenera kutani pamene anthu amene akuyenera kuyikidwa pa beneficiary nomination form asintha? Kodi m'bale wanu oti anali pa penshoni akamwalira mukuyenera kutani kuti mulandire ndalama? Dziwani zambiri kuchokera kwa akatswiri a penshoni a Old Mutual pa Mibawa Televishoni. Uthenga kuchokera ku Old Mutual kutiunikira zina zokhuza pension zimene ndafotokoza kuti tikumakamba ma programs athu osiyanasiyana pano pazikuchitika. Muja ndafotokozera, tingokhala tikukumbutsana chabe kuti kodi beneficiary nomination forms ndi chani. Awaruma, sikuti nkoyamba mwakha mudzifotokoza fotokoza, uzeni anthu. Chani imesho? Beneficiary nomination forms zokhuza pension ndi chani? Mafomu anji? Tikati beneficiary ni nani? Okay, ndi chipepalatu chimene ine ndimayenera kusayina komanso ndichite list, ndilembe mayina a anthu amene angapindule ngati ine nditamwalira. Suti ndimwalira tuya. Eh. Ngati. Ngati nditamwalira. Chabwino. Mafamu mwambe kulira. Ngati mutamwalira, ndamva. Eh. Chabwino. Ineyo ndimagwira kuno kumibawa. Ndiye amibawa mwakukoma mtima kwawo, paja tili pa scheme ya pension. Ndiye we are registered ndi anzathu Old Mutual. Kumene kuchako anabweranso zanazanali kuti tichite moteromo. Ndiye panabwera fomu imeneyi so tikukamba lero iyi, kunena kuti ndi mmene zinthu zilili. Ma beneficiaries akuyeneka apangidwe list pa fomu iyi. Ndiye timalemba amene paja ma percentage is from 1 to 100. Sakupitirira amene kweyayi. Ndiye ineyono list yanga ndinayika ana anga, ndinayika akazi wanga, ndaonanso kuti mwina makolo angaso zikhoza kuwafikira, alongo angaso enake awiri, komanso kamphwanga, ndi mkulu wanga mmodzi. Likukumwe mommo. Ine anga nakwanatu khangati 9. Oho, chabwino. Ndiye aliyense nimampasa ka percentage kake. Kuti adzapindule. Ukaphatikiza pa percentage onsachi akwane 100. Akukwana 100. Chabwino. Awawa azakatenga kathula mbalako, ine ndikapita, ndikafa, ndawasira poyambira. Ndiyeno zili ndi iweyono kuti amene ali the youngest nyumbamo mwina ndimpase papakulu malingana ndi mwayi wa maphunziro, kuti ine ngakhale kulibe maphunziro a mwanayo asatani, asayime. Chisankho chimakhala ndi chinthu cha mtengo wapatali kwambiri kuchita fill form imeneyi eyetwe. Oho, chabwino. Mwayifotokoza bwino, sindidusamonso momwe yafotokozera Walumamo. Ndikukhulupirira zamveka bwinobwino ndi anthu amene timati tayika pa mndandanda oti adzapindule ndi pension yathu. Kenaka timatenga mafomu tiunena wa zipepa afotokozazo ndikukafira kuti kodi anthu amenewa adzalandire motani pension yathu. Tisachedwe, timangofuna tithandizane ndi kukumbutsana zimenezi, koma tiyambepo tiponye clip imene tiyitengemo nkhani zathu za tsiku lalero. Kumbukirani, tikangobwera pena mangoyipheduliratu kutsegula malaini kuti inu mutiuze maganizo anu. Zikuoneka za lero zikhalanso motero. Mukhale tcheru, nambala ndi yomwe ija, 0991 121 202. Namba imene yaponyedwa pansiyo ndi imene mugwiritse ntchito kutiyimbira foni tikabwera. Komanso kwa amene mukuonera kudzera pa Facebook, mukhoza kumalemba maganizo anu tikaponya clip yathuyo. Tione clip ya lero, ibwereza kawiri, kenaka tiyambepo. Ngamene ufuna undilande mamuna, eh? Ndakupeza lero. Ulande mamuna? Mamuna wake uyu? Inu ndi ndani inu? Ndine mkazi wa Maiki. Ndamva kuti wewe kuvaisana ndi Maiki. Mike. Muna wake wantalowerera pano. That's my man. Ayi, inu musadandaule. Namba 15 pamene amenoti pa list ya zibwenzi zanga. Muli yani. Anyway, of course ndinapitapo naye on a date, sindikana. Komana I don't think ndikazapita. Chifukwa chokuti his pockets are too thin for my liking. And also, munthu woti alibe ndi galimoto yomwe. Kambira komwe kakakazi alibe ndenzira naye. You can have him for yourself. Ndikuyankhula mwano ngati kuti sunaendepo naye bwana. Eno, eno. Mufa ineyo pano pamaita kumana basoka. Tizikumana kokana kumenyana si choncho. Ine zinezo ndilibe. Let me advise you, sister. Ineyo mukayankhulane ndi amuna anu. Chifukwa iwo ndi amene andipeza. Sister. Ngamene ufuna undilande mamuna, eh? Ndakupeza lero. Ulande mamuna? Mamuna wake uyu? Inu ndi ndani inu? Ndine mkazi wa Maiki. Ndamva kuti wewe kuvaisana ndi Maiki. Mike. Muna wake wantalowerera pano. That's my man. Ayi, inu musadandaule. Namba 15 pamene amenoti pa list ya zibwenzi zanga. Muli yani. Anyway, of course ndinapitapo naye on a date, sindikana. Komana I don't think ndikazapita naye. Chifukwa chokuti his pockets are too thin for my liking. And also, munthu woti alibe ndi galimoto yomwe. Kambira komwe kakakazi alibe ndenzira naye. You can have him for yourself. Ndikuyankhula mwano ngati kuti sunaendepo naye bwana. Eno, eno. Mufa ineyo pano pamaita kumana basoka. Tizikumana kokana kumenyana si choncho. Ine zinezo ndilibe. Let me advise you, sister. Ineyo mukayankhulane ndi amuna anu. Chifukwa iwo ndi amene andipeza. Sister. Clip yathu ya lero imene tikutenga nkhani zimene tikhale tikukambirana ndi imeneyo. Ndi muja ndinafotokozera kuti tikumathodwa ine ndachi mwene angawa kuti kodi zinazi amavini hange wapolemba. Amakhala kuganiza chani kwenikweni? Komano tifuna tichite monga mmene tinachitira sabata yatha, titsegule malaini apa, muyambe ndinu, mutiuze maganizo anu. Clip ndi imeneyo, kodi inu mukuona motani? Namba ndi imene ikuoneka pansipo, 0991121202. Tatiyimbireni, mutiuze maganizo anu. Mafoni apa kubwera kale. Hello? Halo. Mwaswera bwanji? Aswera, mwaswera bwana. Ndaswera. Dzina komanso kumene mutiyimbira? Mubathamvika ku Blantyre. Ku Blantyre. Clip yathu ndi imeneyo, mwaonapo nkhani zotani? Ah, apa zikuoneka kuti mayi abanja. Ayi, sali serious. Ah, bwanji sonanga? Ah, inu mudziwa kuti munthu uli mamuna, umamuna uko kudziwa kuti ali zibwenzi. Ukafuka ukasake bwanji wene adakakupha kumwa. Aka eh? Akoza kamuphaka. Yeah, ateteza chake, katanga munthu walakwanso pamenepo. Eh? Mesa akusatira chake chonde. Ehe, ndechekecho adzika kumbira kunyumbako, asamalire mamuna wake bwino bwino, osati kuti apezeke kuti akupita akakumane ndi munthu wina amene akumana ndi mamuna wake. Oho. Ino. Chabwino, takumvani maganizo anu. Zikomo kwambiri. Zikomo kwa basi. Nambala ndi imene ikuoneka pansiyo. Awalumale ayi, imeneyo ayambe ndi wanthu. Tatiuzani maganizo anu, mukuona bwanji? Kodi zachitikazi inu mukuona kuti zimene kukhala choncho kapena ayi? Hello? Hello. Mwaswera bwanji? Zinaoneka kuti mwina zitivuta. Mukamatiyimbira foni, talikirani kanema kapena kutsitsa kumene kuti tizimvana bwinobwino. Zimafunika changu kuti tiperekenso mwayi kwa anthu ena kuti tilankhule nawo. Hello? Hello, mwaswera bwanji? Ndaswera. Dzina lanu komanso kumene muyimbira? Tilankhule nkoni mwamphamvu timvane, bambo wanga. Maganizo anu ndiotani? Maganizo anga nakuti mkazi nawo wadaganiza mopezera. Uti pali anthu awiri apa. Uyo mamuna nawe mamuna uyo. Oho, walakwisa pali zalakwika ndi chani? Hello? Eh. Mamuna amakhalira unyenga ndithu. Oho. Walakwitsewo makafusa nyibwezi ya mamuna wakeyo. Lero mene tonadala kuti alazipholi. Oho, chabwino. Wamamuna amakhalira unyenga ndithu. Oho. Eh. Takujadirani chifukwa cha maganizo anu. Zikomo kwambiri. Pacha koma khanga ndikumva zimene ndimamvazo. Anyway, nambala ndi imene ili pansiyo, tatiyimbirani mutiuze maganizo anu. Hello? Hello? Talikirani kanema chonde. Phokoso limaonjeza, sizikhala bwino, nthawi imakhale kupita, sizisangalatsa tikabakudulani. Foniyo imavuta kuti itheke. Chonde mukamatiyimbira, talikirani kanema kapena kutsitsa kumene ikamayitana kumeneko. Madikira kuti mwina amvere iwowo, kenaka aona kuti apanga bwanji. Chonde chonde, nthawi ikupita, mukamatiyimbira foni talikirani kanema. Hello? Oh, hello? Ndimvane mafoni yanu. Hello? Lero mwina tizingodulana, mukhala mukundikhululukira, ndikudziwa kuti mtima wokhululuka muli nawo. Ncholinga choti titenge mafoni kwa iwowo amene akonzeka kuti tilankhule nawo. Hello? Hello, ine ndine John Kasonda kuno kudowa kutaleka. Tiuzeni maganizo anu kudowa. Ineyo maganizo anga. Hello? Elimu, iyeyo mkazi yoboyamba akadakhala ndi pasi ndi mamuna wake. Chabwino. Mamuna wanga pali izi zimene ndikukuvelani. Kodi ndizoona kapena ayi? Ngati sizili zoona, iye atifunsenso mkazi yoboyambirira kuti izi sono aluchiliranji. Iye mamunayo. Chabwino. Mwina kukhakuti chikondi chumusoni ndani, kuti chumuso mkazi kapena masamalidwe ya mkaziyo. So pamene mamuna akuchita zimenezo, amakha kuti mwina akuonaponso china chake chimene sikumusangalatsa. Oho. Chabwino. Timukumveka ndithu. Ndithu. Oho, takunyadirani kamba kamaganizo anu. Zikomo. Zikomo kwa basi. Nambala ndi imene ili pansiyo, tiyimbireni mutiuze maganizo anu. Kwa amene mukuonera pa Facebook ndizotheka, tazilembaninso maganizo anu. Ena tikaponya clip mathamanga kulubwalubwa zolankhula zochuluka, tatiuzeni maganizo anu mukuti bwanji. Osamangolongolola iyayi, kumanena maganizo anu pa zinthu zochitika. Kodi inu maganizo anu ndi otani? Hello? Hello. Mwaswera bwanji? Mwaswera bwa? Ndaswera, inu mwaswera bwa? Ndaswera. Dzina lanu komanso kumene mutiyimbira? Nanga ndine Vini Fai kuno kubwatiza kuntandire. Tatiuzani maganizo anu kuntandire. Vulo ni mkazi adakamufutia kunyuma mwamuna alakhala bwino. Ipano leso mwamuna adamuweza kwambiri anga amufutia njira. Oho. Mkazi chibwezi alakhala mpaka mphamvu kwambiri mkazi chibwezi. Mphamvu zaiji. Anga siyo mwamuna amakhala naye limodzi je yakugona limodzi uyibina. Ndiye kune kwakuyo kwafutsena kuyibina nkhani imeneyo kana kuyibina pele nayo panja. Yeah, nkhani imese ikukhuza anthu atatu ndeyikhalanso panja yakuchipinda ino. Ngati nkhani yokhuzana ndi chibweziyo lakini kuyafutsena mwamuna modeka asera vile wamkazi. Oho, chabwino. Ndithu. Ndakunyadirani kamba ka maganizo ano. Zikomo. Titenge mwapasapo rapa. Yeah, ndikumvera tu. Mungalika ukosobola. Kodi bwanji? Banja yani. Ndikumvera tu. Maja chipisi bajiwa. Eh? Kodi ndikumvera tu. Majirofia masa maja chipisi bajiwa. Sono tu. Munthu nende kudwala tu. Oh beba. Aish mujire maja kusire maziwa. Hello. Selina Dumbula Mukata. Ileo. Awanda. Bwabwera lero. Aba zile ndionekeko. Mumatawa maklipi ena mukumatawa inuyo. Ai magesi wapena waisa ulikitwa. Sisi kugwirizana magesi ndi phone awandawanda. Awandawanda tizikutumizirani ku inbox kwanu clip. Wateja muzitumizira. Musamalamizie magesi. Chabwino naruzani maganizo anu alandroad. Maganizo anga ndizikhanga ndimenya copy and paste. Chabwino. Maganizo ndogweza ndi onse amene ayankhula kuti yawo tikunda yawo ikukhala kwambiri. Oho. Imodzi. Pamene paja zimene wapanga mayi amene akuti mwini bajayo zone noti wangomuchita tigga zake uja kuti noti aujezere moto wina. The best way, niona kuti the best way, yokuchitira hando si kumwera kupanga zimene anapanga zitayi akana bwino bwino kupeza umboni weniweni. Chabwino. Akanakusana kunyumbako khala pasi mwina atapeza umboni. Amukuonetsera kupeka maumboni kuti maumboni ake ndi wangofika moto zake ujafika pomugonjetsa unoti ukanakusa amuna ako ndoti atingi akanambira kwa amuna ake kupeza umboni wokwanira. Mwina akuchokera konko. Zileta maganizo anga afanana kwambiri ndi onse amene ayimba. Mwina akuchokera konko. Ole? Mwina akuchokera kale konko. Mwina koma apopo sana chite proof kuti pali umboni wokwanira bwino. Oho. Chabwino a landlord. Zikomo kwambiri. Mwapatse moni mai landlord. Zabwino zonse inunso usiku wopambana. Zikomo kwa basi. Bye. Amene wanda matiyimirira maprogramu onse akuzoyamba imba pa dzuwa lawala. Mpaka na pa dzuwa lada. Mpaka apa ndi dzuwa ladaso. Likawala libatani lalowa chabwino. Dzuwa lalowa. Ife tikuchita dzuwa lalowa pano kutengera ndi nthawi kuti iyapita kale. Kodi inu maganizo anu kutenga mafoni awiri otsiriza kenaka tilankhule konso na feso. Hello? Hello. Mwaswera bwanji? Ndaswera kainuyo. Ndaswera mami, dzina lanu komanso kumene mutiyembera? Ine ndi Miriam Matinga kuno ku BCA. Ku BCA maganizo anu ndotani? Mayi oyambirira mu program ya lero mwina inu mukamba zosiyana. Ayi ndithu ine maganizo anga ndoti mkaziyo analakwisa. Akanayamba kukambirana kaye ndi mamuna wake. Oho. Chifukwa chonena kuti ukafikira ndi akazi akumbaliwo choncho amazimva amayerekedwa. Choncho somapasa matama kuti azipitirizabe. Chabwino. Chifukwa umaonesa kuti ukuzikayikira. Oho. Yetu. Mwina akuchokera konko nanga. Basi londe kuti iyeyo aziwebe kuti ulibe naye ntchito iwe ulimbane ndi mamuna wakoyo umve chenicheni chimene yali. Oho, chabwino. Yetu. Ndakunyadirani ku BCA mami. Zikomo. Kodi ndati awire yandiro sala imodzi. Simufasa. Pamuwese soti mufasa. Tufuna imodzi yosiriza chigawo chino titsegulaso kanthawi kena apa tingotenga akhale omaliza. Hello? Hello. Mwaswera bwa? Ndaswera, kama mwaswera bwa? Ndaswera, dzina lanu komanso kumene mutiyembera? Kuno kwangu kwe kumachinga. Kumachinga, tatiuzani maganizo anu. Maganizo anga naona kuti amuna ife sitimakhutitsidwa. Nikuva kuti munthu amatha kugwetsa mtengo wolimba kudalira kamtengo kosalimba. Chabwino. Mwina chifukwa choti mayi amene woyendayendayo ndi wonenepa, iwe mkazi wako wochepa thupi. Ndiye mwina mmene amapakira munthu kuti pakhomo pano lero tidyeko therere. Pamene sizingathandize, kuli kwabwino ngati unasankha chisankho chako, ngati unasankha wochepa thupi akhale yemweyo basi. Chabwino. Ine ndimaona choncho. Chakunyadira mwatiunikiranso nkhani ina. Yeah. Zikomo basa wakhale omaliza chigawo chino abwera ndi nkhani ina yofunikiranso pa nkhani imeneyi. Koma clip ndi imeneyi. Ndizomwe ndimafuna kufunsa zokuti chimene akuyankhula ndi chimene tikukambirana. Iye koma sikuti ali out. Maganizo awo ndi abwino. Koma tiwapezera malo mkati mwa clip. Ya kungwene upezeka. Chabwino. Awatu ma clip ndi imeneyi ija. Iti. Anaiponya ija. Amaonera anthuwa? Oh, chabwino. Kodi ife tayiona? Kuiona kwa chepa mafuna anthu achite kubwera pompa azipanga active kwawo. Amavini yange alapo anthu alapa muzuchita kuonera pompa. Mukataiona mufuna mtatozo chani. Iya msamani tokosole. Kodi mukukankhani chifukwa? Iya inu name mukundiputa atu. Ine ndikuyesesa kuti muyambe kulankhula. Mukuputa puta. Sindingakuloleni nalola kale munthu wina. Mwati bwanji? Pepani, yambani kulankhula. Maganizo anu ndi otani. Inu mafuna mulole chani? Kulola kuti mwina tukamba nkhani. Ndalola kale anthu ena ayamba kulankhula apapa. Ne inunso ndikukulolani kuti mulankhule. Kodi banja walo. Chimene mufuna njani kodi? Hayi, ndamva. Ndamba ndikulankhula. Ndamva. Awalo maklipi ndi imeneyi. Kodi inu bwanji mpangise ntchito yanga kuvuta lero? Ntchito ikuvuta pati. Chimene simukulankhula cha? Nditsegulaso malaini. Iye ndikutsegula malaini mpaka na foni kuti. Inu mungokhala basi ngati chikwangwani. Maganizo awo anthu. Nanga mukuseka chani? Inu mukuseka chani? Mundilole ndipereke moni. Iya, iza moni ne pano nalesa. Kuti moni muzikalipira ku accounts uko, mukapereka moni umodzi 20,000. Ku accounts azibisa ntchito ndalama zina. Yamba ndikupereka uje maganizo anu. Okay. Chabwino. Ndipereke moni. Tonde awaluma. Ndikupempha. Kuti muyambe kupereka maganizo. Kuti tu ndi chikhalidwe chathu kupereka moni itu. Bwanji ndipita break. Atikoza kupita koma ndikamabwera ndifikirabe pamoni. Kodi moni umene bwanji? Moni upite kwa inu nonse amene muli eni mawanja eni amuna komanso ndikukhala ankhoswe akuzibwenzi. Simandiresa moni ndiye ndapereka. Iye ndikudabwa ano kuti zikugwizana bwanji. Moni umene ndiye uti. Mayi tu ena akayimba foni apa. Anena kuti ngati tapeza palivuto ndiye ndikunyamuka umakalimbana ndi wakunjayo. Tikulakwitsa. Tikulakwitsa. Tikukhala ngati munthuyo tikumpatsa matama kuti azipitirizabe. Amayamba inu muliko. Ya itu sano. Chani amayamba inu muliko. Kodi tumoni undo oyamba ndiye ndiperekaso moni wina. Tilipo. Kodi zamoni edi chabwino. Lero ndabwera mamoni. Tiyeni nazoni. Akunena kuti inuyo momoti mulimbane ndi ine. Ndiye mukalimbana nditadala kuseriko. Ukuyenda ndi amunanga mukukhoma ndi unkhoswe. Wajani. Inu mwini mwamuna mwandipereka kwa tadala. Nanga si mwaziwano kuti mwaziwano kuti amunanga akuyenda ndi tadala. Ndiye pali chinaso chimene mungapange. Chimene apanga zakupanga kanthu. Ndiye chisinthe ndi chani? Ndi chifukwa chake mkazi yakuyankha kuti wati mamuna akoyo ndi uti. Ndiye akumfotokoza mamunayo ndiye akumuzoti my friend. Imeneyo si nkhani. Mu list ya ineyo ya zibwenzi kuti kwa amuna kwa ali pa number 15. Koma tipani. Ndi chipongwe mwana wakulu. Uyu na wangawo chenjera na Yesu. Amafuna zoti uyafasi. Uti. Uyu mukhanga ndikuti anthu mufuna msamulankhule kwenikweni ndikudabwa nanonso bwanji lero. Timulankhula. Ndikudabwa nanu tu. Iye tu akupanga za list yake tu. Oho chabwino. Chabwino. Uyuyu sakulakwitsa kwenikweni. Mumafoni onse amene talandira chigawo choyamba waluma anthu akumana kuti akanayamba ndi wacheyo akanayamba ndi inu umesa kuti ayamba kale kwawo. Akanayamba ndipo akanathera. Kunyumba kwake komweko. Ndi mwamba zosiyana zimene akulankhula sana. Iye olo ndasiyana nawe ine ngati ndikusamala kuti so ndigwirane ndi ndani koma ndikufuna ndinene kuti woyambirira ngati mwamvesesa wanena kuti nanga anakakamuphako kumeneko. Ndani. Nanga akanakambaya mpeni kumeneko. Nanga akanamucheka ndi botolo kumene koko, akanamumenya kumene koko, akanafotokoza kuti wamenyedwa kuti mwini banjayu. Fatu nayenso tazoona anthu olimbana naye, iyeyu ndongotere akulimbana nacho chino. Iya, munthu ali pachake. Malawi is bigger than Africa. Africa. Iwala so zimenezo. Hey, yapena uma. Amwe koma iwala so zimenezo. Chifukwa tumapita kuti mukwenda ndamunanga ndinu, yeah, mupitirize mabe Mungu auza asinthe maili azena ndi ena. Achite improve. Komano kunena chilungamo, tiphunzire pano kunena kuti tisachose vuto nyumba ndi ukalikonzera kunja. Kodi mesa vutolo likuyambira kunja ako? Kuyambira kunja bwanji? Ine ndingangozuka. Kodi chibwezicho chikuchitirira nyumbamo, mesa atuluka panja. Funso lotu ndi labwino. Komano mulimve yankho lake labwinonso la golide. Chibwenzichi sichinayambire kunja iyayi. Ndakuthawani inu nyumba ndikukapanga chibwenzi kunja. Chifukwa chake inuyo ndosakhazikika. Tamverani. Kwa muyambe nkhani ije madana nayo. Kunena kuti mwina pamene ndikuchoka ukapanga chiganizo chopanga chibwenzi kunja. Ndiye kuti nyumbamo mwina muli vuto. Tiyende ndi anthu amene akuyamba zibwenzi kunja chifukwa choti nyumbamo muli mavuto. Tiyende ndi amene wawa. Komano mwa anthu 10 aliwonse amene akupanga mchitidwe uwu. Mwina amene angangozuka mmama kuti nyumba yanga lili bwino, palibe vuto lina lililonse, komabe ndikangoyesa kumulawa kunja kuti kodi zikuti bwanji. Amuna otero mwina sana kwana awiri kapena. Aya. Mapanga kuti akazi otero sana kwana awiri kapena atatu. Ongozuka kuti ine chiwanda changa chandituma. Ungozamba tuka. Mavuto nyumba mwanga mulibe, ndinofuna ndikapange chibwenzi. Sana kwana awiri kapena atatu. Oho. Maka under the influence. Yetu. Ndi mufuna mudziblema uteko wa nyumba. Sinde kublema. Iya, ibatero moto. Sinde kublema, ndikufuna tikonze wa nyumba iyi. Kochabwino. Kunena kuti iwe wa nyumba iwe. Amene uli mwini mamuna, amene ukuzita mawe. Iye sakuzitama. Akulankhula amene zinthu zilili. Ndiye akanampondatu. Uti, pana bende uti apa. Iya itu. Kuda amene njomuona nkhani jata. Kuseli kuchaka mmenyatu. Kuseli wewe unatawapita kwesi. Kodapita kusema. Komano zilipo nthawi zina Selina zikatigwera nyumba chonchi tisalimbane ndi third party. Kodi chimene mukuyikirapo mawu oti kulimbana ndi chani? Chabwino ine ndikufuse zimene wakapeza kumene kuchako zipindula chani kunyumba kwake? Zimene wakapeza kwa mkazi amene wamuyankha kuti ndizoona mwamuna ndiye mweyo koma ndi wanambalaso 15 mu list ya ineyo. Wayankhidwa funso limene amafuna ofusa. Munthu uyo ndiye lisintha chani? Funso? Zikaoneka ongo akafika kunyumba yako, mesa upita pamene. Ndizopanda nzeru. How? Zopanda nzeru, zilibiretu nzeru, zitakhala ndiyo ndoti nzopanda njere sizingakoma. Kodi muli azimuna odzowa yankha mwano? Osazowa lankhula chinthu choona chomveka. Ndi munthu pamene watopa naye wamfusa wamutani kumtobola umu ndi umu sakuyankha za nzeru asanyamuka kafusa kwa wina. Nditakhala ine. Wapita wakafunsa kaya amumenya kumene kucha pobwera ndoti inenso ndimuza zoti onalinso kwa amuna wamakalimbana ndi mwamuna wamwini ndi akumenya. Iya. Chimene ndifuna kuyankhula ndichi. Verani, chimene ndifuna kulankhula ndichonena kuti munthu amene akupanga chinthu cholakwika nthawi zambiri amakhala munthu wochenjera muzochitika. Chabwino. Kumene kuchako kukhala kuti kuli ndewo nkhani itembenuka. Akapita kwa nkhoswe akaswanga amenyedwa ndi mkazi wamwini. Nkhani jaso. Zochitikatu. Kodi mesa program atizima zikuchitika. Akazi wanga amenyedwa ndi mkazi wamwini. Atipo muganizire kuti akuyenda ndi mwamuna wandani wamwiniyo ndi mwini mwamunayo wammenyako uyu wabwerako. Ndiye na nkhoswe ndithandizeni. Ndichite motani ndi mmene zinthu zilili nkhani yatembenuka. Ndichifake ndikunena kuti njira yabwino yochitira solve vuto ilili ndikusatuluka nalo kunja. Bwererani kufunso langa waluma sindifuna zothawathawa kunja mkwamvula uku ndikuti wakoyo wamfusa sakuyankha za nzeru utani? Ndiye nzeru kaipeza kunja. Kodi mesa zinthu zapanga anthu awiri ndi ukamfusa winaye. Ngati winaye sakuyankha. Tiyeni tikukambirana. Wakoyo sakufotokoza za nzeru mmene wewe ukufunira. Chabwino ndikumva. Ndiye nzeru ukayipeza kunjako. Akakakuvomera kuti ende chibwenzi changa. Iweyo ukachita chani. Ukatole nundu yasakuyankha ika. Ndiye wachedwa atunanga. Wachedwa pati. Ndiye chimene ukubwerera ku nyumba ndi chani? Ufuna ukathane ndi vuto lino chifukwa kuti uyo wavomera? Chemwali, ndimafuna ndikuwuzeni. Chemwali chati? Inuyo ndimafuna ndikuwuzeni kunena kuti wachitatuyo ndosalakwa. Wachita kuyenderedwa. Maniva. Wachita kuyenderedwa. Zimenezo palibepo. Sana lako bwanji. Iwe tu ufuna usafune. Sana lako chifukwa chake. Ndiye kukuuza kuti. Sama zoti mamuna ndo amene wake. Ufune usafune iweyo uvomereza. Kunena kuti ineyo mkazi wakunjirayo ndakampalamula ndine. Ndiye. Ndi osalakwa. Anakalola nde kulakwako. Kulola kuli ndi malire. Kulola kuli ndi malire. Bese walola. Mmene ndimakafusira ndinatenga banja langa lonse ndi ananga ulendo tenti ndikafusire. Kofusira manyamula banja. Ndiye kutata bwanji. Sindikuthawa ndi. Ine ndikufusani mafuso. Mumundithawa. Inu yaja amakufusirani aja. Anabwera ndi banja lawo ndi akazawo. Besa munakumana bawo. Ala azala kwatire iwo. Bila batifusira banja la kupanga dide. All right. Tu. Nditu. Ndiye ndikuti awo ololawo. Wala kwacha? Sana alakwise. Olola sana alakwise. Ndolakwa. No, ziyang'aniro za moyo nzo. Kodi ziyang'aniro za chani? Inuyo. Awaruma. Ata amuna akonda bana ndipeza ine. Ndiye atakupeza. Analola. Chifukwa. Si anamfuna. Na Yesu anamkonda. Hai. Mmavomerana musanakondane. Zifukwa ineyo mu clip iyi ya lero simundisuntha ndipo ndayima pamene papa. Awa mayi akunsewu onenepa ndi kwaonawa. Ndi osalakwa. Ndi olakwa. Ineyo ndamene mufuna kuwalakwitsa. Ndi olakwa. Ndi osalakwa. Ngati kuli kulakwa ndi kumene kukathera uchimo onse. Chifukwa ndoti vutolo lachokera nyumba. Lina kodi sanalakwe chani? Ali ndi ufulu okana kapena kuvomera. Komanso pokana kapena kuvomera asayang'anire kuti ndokwatira kapena ndosakwatira amene wandipezayi. Ehetu. Awaruma. Chani ndatopa nalo kuti ine vuto limene lili kwambiri. Mwatopa ndi clip. Ala. Tikapume. Ukupita kuti? Iyayi sizodikira sitikufuna. Selina. Mandikire chani? Ufune usafune. Iya, mchuzi kaye. Dikani pang'ono. Dikani pang'ono. Ine mafazi ndizenda mwandondomeko. Pang'ono inu ndi ine tikuyendera limodzi apa. Tikusiyana zochitika. Zoti muziti Selina zonse tikusiyana zochitika. Inu tumufuna vuto lino. Ine ndikupereka tu maganizo anga amene anthu ena akuganiza ngati ine koma sanganene fake akuopa. Ale zakuti zimayiyo, zimayi. Ndikufuna wina ife tumuone. Clip awaruma. Zimayiyo amaenda ndipo anamfusiranso apita ku church. Awaruma tiyambireni program yazi kuchitika timaoneka mbali zonse. Chaza ndi ani kuti lero clip ya lero tiziyang'ana mbali imodzi. Chazani ndani? Mbali yake. Wachibweresa ndani? Mbali yake. Muzi kuchitika muno timayang'ana mbali ziwiri. Ayamba tunde. A producer nani tiziyang'ana mbali ziwiri. Ayamba tukuimba. Ngati mwatopa naye program iyi nyamukani mzivira. Ayamba kodi mukundithamangisa. Amene ayamba kupereka maganizo anzeru amene ndikuyankhula ine panowa. Ndi anthu amene ayimba phone ayimba program iyi. Ine tikukapumulira koma ndikabwera ndifuna maganizo a mtundu wina. Yes, simwapeza. Ichoke. Simwapeza. Tikabwera tikambeza ushu. Mukuti ndosalakwa isana lakwe chani. Chemwali muli bwanji. Sana lakwe chani. Munavomera simunalakwise anachita kupesani mukupanga kalongonda wanu pakhonde mayinda kukondani munalibe nthawi zofufuza kuti munthu ndokwatira kapena chani ayi izo wazipalamula yekha mamunayi munamuyankha bwino akathane ndi akazake mkazi akathane ndi amunake ku nyumba kwake ino sindosalakwa. Yes. Tipange chonchi. Umupanga ndi ndani? Lero ndimalize ndekha program iyi. Inu muzapange yanu wiki yamawa. Yambali yanuyo. Komabe ndikamachoka pano. Wofusiridwa iyi ndosalakwa. Ndiolakwa chifukwa analola. Iyayi. Ndi mmene tikuchitira program ya lero ya zikuchitika. Zikuchitika. Tifuna tikapumulire tikabwera mutiimbire sofoni. Chifukwa ine ndi awa tikuoneka kuti sitithana. Sitithana kumene? Ndi kusathana kwa ife muta kuweruze ndinu. Ndi mukayimba foni sizoti muziti. Wofusiridwa sanalakwe. Ikapika ndayi. Mukayimba foni osati muziti Selina mawu ine ningoyankhula apo pano. Iyayi. Iwe ufuna tu uyo wofusiridwa. Imene timakhala ndi mbali yonoti ni mbali ya DD imene chani pantetete bado ali samangolankhula ichoke. Wofusiridwa sanalakwe. Walakwa chifukwa chani? Amalola kuti chani? Iye imene amapita kusama zondo okwatira. Ndani? Ofusira amene amapita kwa ntsika. Ndiye uyo amalolayi. Iye anali ndi kodi tu munthu tu ukamafufuza ntchito tu basi ndi chonchotu. Ndi chonchotu. Ase pamakina Emmanuel Tambala ataponya klipi kachikena kamodzi kokha. Tikabwera titsegulaso malaini. Koma sanalakwe. Ndakupeza lero. Mande mamuna wake uyu. Inu ndi ndani inu? Ndine mkazi wa Maiki, ndabva kuti wewe kuvaisana ndi Maiki. Mike. Muna wake wantalowerera panyama. That's my man. Inu musadandaule. Number 15 pamene amenoti pa list ya zibwenzi zanga. Ndikuti yani. Anyway, of course ndinapitapo naye on a date sindikukana. Komana I don't think ndikazakufuna. Chifukwa chokuti his pockets are too thin for my liking. And also, munthu woti alibe ndi galimoto yomwe. Kambira komweka kaka alibe ndizira naye. You can have him for yourself. Ndikuyankhula mwano ngati kuti sunaendepo naye bwana. Mufa ineyo pano pamaita kumana maseka. Tizikumana kukana kumenyana si choncho. Ine zinezo ndilibe. Let me advise you sister. Ineyo mukayankhulane ndi amuna anu. Chifukwa iwo ndi amene andipeza. Clip yathu ndi imeneyo imene yadzetsa mapokoso muno mu studio chifukwa ena akuganiza zina pamene ine ndikuyimirira inuyo amene mukuganiza zina. Tikutsegulanso malaini, tatiyimbirani foni mutiuze maganizo anu. Ndikabwera apa pano foni yake alesa azipereka maganizo ambali ziwiri. Ndikufuna maganizo ambali ziwiri. Kodi clip iyi muli munthu mmodzi? Inu anthu asasokonekere ndi uyu amene akunena zoti list mamuna akundi wa number 15. Izo ndi zake za iye akupanga zake. Kayakhala 25 ndi zake. Hello? Hello. Mwasera bwanji? Ndili bwino bwanji. Ndili bwino, dzina komanso umene mutiimbira? Ndine chintengo kuno kuzikona kwa kudzana. Ndimadabwa ati ine mawuwo kuti zikumveka ngati ndi inuyo. Iyi simunayitawe? Achintengo kuzikona kwa kublanta. Achintengo abale athu azikuchitika, Mr. zikuchitika. Iyi simunayitawe bwanji? Nkhani itu mkazi wa Mike iyu. Zimene asazapitirize. Asazapitirize kuti chani? Mukumulesa chifukwa chani? Iye tu mkazi wa Mike alibe umboni. Iya. Iye anangonyamuka mungu ziyendera mpaka mpeza zake. Mkazi wa Mike alibe umboni. Atakhala nawo ndiye akhoza kubwera. Anakadikira iyeyo kuti azifufuza aone kuti kodi ziyenda bwe. Mwina anakapeza limodzi kapena koma alibe umboni wina uliwonse. Achintengo. Ndiye zimene zozo akatazipitiriza choncho iye. Simuona sawa anafoka kuseni kuti achitaso manyazi. Anangopangira pisi. Banafoka anazidelera kuti olobe ndipitirize nkhani iyi. Ndimene andiyankhira iyeyo. Lakini ndingapange bwanji. Unkhoso wakhoma. Achintengo. Ineyo. Msakhale mbali imodzi. Ndakamba kodi bwanji. Mbali yake. Inuzo mukale pe. Ni munthu wa Mulungu. Ndikwangu za uyi zimene zatsi. Achintengo. Ineyo. Mukulankhula ndine awatasiye. Ndatiye ndikambe za wina. Ati ndosalakwa sanalakwe chani. Iye wina yutu ndosalakwa. Chifukwa mkuti msimukuona Mr. Chintengo. Watu wakufuna wina akhale munthu olakwika. Akwena alakwenso na Yesu. Pankhani ikumukhuza. Sizikumkhuza. Ikumukhuza kuti? Uyuyu na Yesu akuyankha zake zoduka mitu zogwiza naye 15. Mwakuti. Chikumkhuzapo ndi cha? Iti. Chikumkhuzapo ndi cha? Kodi mesa chibwezicho ndi iyeyo? Itwe. Chibwezicho mesa ndi iyeyo? Iye amayenda ndipo anachita kungofunsiridwa. Ndiponso sitizo kuti iye mkazi wa Mike anamuuza ndani. Kodi mmamwa chani Mr. Chintengo mbwere muzatenge? Anamuuza ndani kuti wachindei ameneyo. Anamuuza kupwetekesa. Iya, apwetekesa kuti chani munthu afuna atetezepo chache apa. Kwa muzimba zimene kunenazo nanu. Chabwino. Lero alini makani tukhanga tani nkhani zake amene. Nkhani zanga zingabwerazo pano mukhoza kutawa. Chabwino Achintengo. Ineyo. Unkhoswe mwauonesa takunyadinani. Zikomo kwambiri. Zikomo kwa basi. Zangamba izo osaseka iya. Amangwenera kuseka. So zoti ine ndikapankhwa ndi anthu zindichulukira zero iya. Koma ine zoti anthu Awaro matizipitiriza kucheza program ikatha. Ndi ndani? Inu mmacheza ndini? Sacheze mulikane pano. Sakale azani. Ine nizani. Kuti chani. Hello? Hello. Mwaswera bwanji? Unorenu. Ndaswera dzina komanso kumene muyimbira? Anakondwani kuchilimba. Kuchilimba maganizo anu ndotani? Maganizo anga ndonena kuti oyonso mkazi ndolakwa chifukwa kupita kwa nthawi iyeyo maganizo anga ndonena kuti mkazi yonso ndolakwa. Pali akazi awiri apa tikukamba zauti. Ine mkazi wa chibwenziyo ofusiridwayo wachiwiri ndolakwisa. Zikomo kwa basi. Walakwisa pati? Chifukwa kupita kwa nthawi amene wazindikira kunena kuti mkazi wa banja amene waziwa zochindwa amene waziwa kuti ndokwatira amakhazi kuti anthu papita nthawi. Chifukwa munthu sizingatheke kunena kuti mkazi wa banja azikamfunsa wachibwenzi kuti asakudziwa kuti mwamuna wangaye ndokwatira. Oho, chabwino. Oh, akudziwa iyeyi. Pamene akufunsidwa makazi oti akudziwa zoti no mwamuna aisi wanga yekhayi. Chabwino. Aha. Ndiye analola za ine anje. Alakwa pamenepo. Inu ndine ndende semu WhatsApp. Bani mini ndinuyo bwanji kodi. Anamulemba married pachipumi. Bwanji kodi. Ndakunyalirani paja ndikuti. Iye kwakuyankhula betu musadule. Iye ndimve zina lawo kaya. Ngakhale kuti salembedwa pa mfumu koma chinthu chomachidwa chimakhala chili chomachidwa basi chimadziwikabe. Mmene amakafunsira anapita ndi banja lake lomwe. Kodi inu bwanji? Iye ayitu. Awatu amasuke awa. Ati akuna mandita masuke ndine m'malo mwa inuyo. Kodi mwagula loya? Ushu. Awatu ndi achimwene akuchilimba tungakhala kupanga choncho. Mukuseka chani? Bwana mmozeka wapezeka. Zina zomona kuti mpaka bwanji. Ide. Oh. Kuyambira lero tingamakafusira. Palibe wafa. Ngani yonse ya lero palibe wafa. Ale sakhale ndi mbali yake teni samaka kabizane ni wina kuganiza zomwe msukufuna. Ndamene kabizana. Zanzimezo. Hello. Hello. Mwasera bwanji. Mwasera bwanji. Ndaswera dzina lanu komanso kumene mutimbira. Ine uyimbira kuno Kasungu kuchivanga. Muchiro nyadira maganizo anu ndi otani mami? Ine maganizo anga nonena kuti mkazi wa chibwenziyo nayenso ni wolakwa. Ameni. Walakwa pati. Kwa iyeyo mkazi amadziwa zonena kuti mamunayo kuti saizi imene alili ndiwoti alibe mkazi ayi. Inde. Ndiye nayenso mkaziyo ni wolakwa. Zikomo. Pamene patinganene kuti vuto ni wamuna ayi koma apopo mkaziso nayenso ni wolakwa. Inde. Wose vamuna wamkaziyo wose ali ni vuto mkazi wapanyumba sali ni vuto chifukwa iye aona mavuto amene amapeza pakhomo wake. Ndiye asalondoloze. Wanga ndithu. Inde ndakunyadani koma ndiye mwayankhula motsindika inu. Bwanji. Zikomo mayi wanga. Muona kuti mpanga bwanji. Kuti chani? Ikafika apa timangoti muona kuti mutani. Kuti chani? Zanzimezi. Ndayamba atu awiri tu apa. Koma ine ndawina. Iye kuti iye koma anga wakutsindika. Awakulankhula moona mtima. Funso. Funso la chani? Kodi mumandithawa atu. Hello. Timvane pafonipo, hello. Timvane pafoni yanuyo, hello. Hello. Mwaswera bwa? Ndaswera mwaswera bwanji. Ndaswera zikuoneka ngati foni mwayitalikira tayiyandikirani timvane bwinobwino dzina lanu komanso kumene mutiyimbira. Ineyo ndikuyimbira kuno Kulumphi ndine Mrs. Mbewe. Mrs. Mbewe maganizo anu ndotani? Ineno maganizo anga ndokuti. Aha. Amayi osana pange bwino. Ati. Amayi amene apita kukafunsa mzawo kuti iweyo kuyenda ndi amuna anga pamene sana pange bwino. Kwaja asatira zawo. Vuto. Aha. Iwo ngataona vuto. Anakayeneka kuti akhale naye basi mamunaye akambirane naye. Kuti ayithethere muti. Mwina akhala naye kale basi. Ndigwireni mkono mayi. Osalankhulana kale. Koma kuti bwezi sangapeze yankho lina lilonse logwirika. Kumene ndakalandire kumeneko ndikwakweza BP. Ndigwireni mkono. Mukuyankhula zabwino kwambiri. Chifukwa ndikanakhala ngati ineyo. Ineyo kuti andamvera amuna anga akanyengana ndi ndani kaya akakuyenda ndiwakuti singapiteko kukafunsa olo. Nthawi mulibe. Musafuse kuti chani? Ndamene ndizilimbana naye kaya ngati ndi nkhondo ikhalepo ngati kuli kuphana tiphane. Iye musapane akumangani. Ndipo kanyadira lero foni yanga yagwira. Pepani koma. Koma takunyadani yani tizikusungirani nthawi yanu kuti muziyimba. Mukuone kuti ndi fire ansona nonse. Koma zophanazo ayi. Mbiri ndakunyadirani. Koma ati musaphane. Kubaya kote iya. Mwalire chifukwa chani. Kamba chani. Ngani imafunika kuti pasapezeke wokufapo. Oh. Santopesa. Ndatopa. Nuleka mafoni awiri otsiriza kenaka tione kuti tibaliza motani. Hello? Hello. Mwaswera bwanji? Ndaswera mwaswera bwanji. Aha, zimayi muzipezeka pezeka. Mami dzina lanu komanso kumene mutimbira? Ndine mayi Chikolera kuno Kudedza. Kudedza mami maganizo anu ndotani? Eya, maganizo anga ndi akuti. Pamenepa. Olakwa ndi anthu awiriwa. Ati. Mayi wachibwenziyu ndi mwamunayo. Zikomo kwa basi. Chifukwa mkazi uyu wapabanjayo akuona mavuto mnyumba mwakemo. Zikomo mayi wanga. Ndiye anafufuza anaona kuti akunyengana ndi vuto likuchokera kwa uyu. Fuso wachibwenzi uja. Inde. Uyu wachibwenziyu kulakwa kwake kwati ali ndikale ndi chibwenzi tambiri. Iyeyo akonjezera bwino pamwamba pake. Amuna ajeyo kungokhala ophatikizirapo banyira. Ameneyo ndiye woyipitira. Inde. Kwa ineyo ndikuona dero. Inde mami. Awa mwamunayu ndi mkazi uyu. Shathu abwino ayi. Akuyenera kulandira Yesu ndi amene wawa. Timwaze Yesu kwa iwowo. Ndithu. Inde mayi wanga ndakunyadirani chifukwa cha maganizo anu. Zikomo kwambiri. Itelefoni yotsiriza ndachita kumenyerera zala kuti the mumve bwino bwino maganizo athu awaruma. Kani ndimene malizani. Msakwiye. Ine ndapeza atatu kati folo. Koma folo wooneka kuti akuluakulu adi mtima wonse. Osanaja azibambo. Azibambo ena anutu maganizo anu mmanena kuti eyi asapite umafa mukuopa. Yeah, cholinga. Mukuopa ndewu. Azibambo eneyo mukutawa. Kuti chani? Azibambo akutawa. Akuzozoti lero nde mkazi akamba kuyenda, mawu akamenya kundilande, mawu akamenya kundiko, mabauto okhaokha. Awaruma tamalizani nkhani msamathawe. Kondi kuthawa chani? Tamalizani nkhani. Anthu ando. Samsakisanga munthu. Tisanambe program adayipira anthu ali muzimba muzakhale bali yanga. Ndiye mati ndiwe ina bwanji ngati sindipanga campaign. Ndipo ine zoti ndi mbali ndazindikira mochedwa. Ndikanadziwa pamayambiriro a program isitika yatsegulaso mafonti kanangoyembaliza tokha inu ndi ine. Basi zatha. Mwawina. Masa mapereka mamoni mwamaliza. Mwawina. Tizipita? Tiyeni. Chifukwa? Mwawina. Ye chimwe mwakhalira chete ndi chani? Mwawina. Ine name mukulesa ndewu zofunikira ngati zimenezi. Mwawina. Nimesa ndagonja. Akuita awaruma koma ndikudzoti gambo osazika apezeka zoti afuna azirani azilankhula. Nditseguleso mafoni. Mwawina. Ye sili mapanga tu ndewu kuti wina akapeza zoti wawina tu pano kapena panali competition ino ndi ine. Timangolankhula lese mbali yake. Basi tu mwawina. Ndamva. Pano ngati ngaipange ndekha program. Iti. Ena anabwera ndi nkhani. Amanotali ndi vuto ndi uyu wanyamuka makafusirayi. Ndiye awa kutawatawa ati mwawina chonsecho ananena kuti afuna alankhule naye Yesu uyuyuyu amakafusira azozora ena akazi ake m'nyumbayi. Ndiye awa atawatawa afuna atakhale chete ku mute then tamulankhule ndine. Ndimuyankhuleni. Rose mwankhuladi. Simawina. Tiyeni tikonze mavuto athu nyumba momwemo zomati akazi ali ndi vuto lakuti ndenkumakasakasaka kunja kuti vuto la akazi anulo akalikonze enawo kunjako ndiye mistake iyo olakwayo amene akuyena kukonza vuto osati tikapeze wena owonjezera kuti akakonze mavuto apakhomo. Kodi mukatuluka vuto limakhala latha kapena latani? Kodi ine ndimangofuna ningofunsa nawe eti munthu amene waphika chakudya nkuchitenga kuchisiya panja nkupita nyumba akatunge mazi pobwera nkupeza galu wadya chakudya chicha wala kuisani ndani nanso mwawina. Oho. Kodi ithira chonchi inunso mwawina. Ine simandiyankha ndawinaso ndanezo ine mwakufuza mbangu ndi ndawina nanso mwawina. Inetu ndimapanga chifukwa mwambo wa mbanja eti banja lachiliti kuti wina akakhala kuti ali mwamba Wina azikhala pansi. Kodi anali mwamba nduti? Iyi munali mwamba. Iya, ine kuti ndikhale mwamba pano program isitekatu. Iye ine kuti ndiyambe kuhaukatu. Iya, atiuzane chilungamo. Tsono ine kuti ndiyambe kusokosa mmene ndimasokosera. Siyigwira. Chabwino. Chabwino. Azimayi. Mukuseka. Ine mesanizimayi naneso. Yeah, sina chule Selina tu. Chabwino. Tinene pano chilungamo kunena kuti vuto la nyumba mwanu simungakalikonzere kunja. Timanena mu chiphunzitso chokhazikika kunena kuti ngati ukufuna kuchita solve vuto limene uli nalo ukuyeneka ukhale mkati mwenimweni mwa vuto limene iweyo ukudutsamo. Vuto lanu ndi chani m'nyumba mwanu? Bambo atuluka ali kunja, mayi atuluka ali kunja. Kunjako kuti akafikeko achokera m'manja mwanumo. Funso lizikhala lonena kuti zachitika bwanji kuti andisiye ine pano kukapezeka kunjako. Mukhoza kukathesa zibwenzi ukamenya ndewu ukapanga china chilichonse kunjako, koma ngati vuto lanu silikonzeka mkati mwa nyumbamo, chifukwa mungakathesa zibwenzi kunjako sinde kuti vuto latha iyayi. Njira yabwino yothesa zibwenzi za amuna anu kapena za akazi wanu ndi kusova vuto maka pamene pali chimene champangisa winayo kuti atuluke nyumba mwanu. Mukatero ndiye kuti vuto limenelo mwatseka. Tilipo ena azimayi nyumba dikamba kuyankhula ndi radio. Tilipo abambo ena nyumba dikafuna kunyoza ndi media house. Imene nimakutenga iwe unali ngati ndani wasambira soona mafuna zikasamba kuti. Ndakusambisa ndine ndiye. Umafuna zikasamba kuti. Ngoba mzati ndakuyeresa ndine. Iwe anali woyera ndi kale. Ndakutukula ndine iwe ndi Mulungu. Kutesa kwa vuto nyumba sikutuluka kunja ukakangana ndi anthu iya. Chonde. Ndipereka malangizo awiri. Navomereza pokhapa. Kodi iwe ndikuzowa chimene ukuyankhula. Iwe siwanga kodi? Musandisokoneze. Koma tandimvetseseni. Ndimanena nthawi zonse kuti banja labwino limayeneka umakhala ndi ma checks and balances every time. Pa wiki paja kukhala pansi, wiki inali bwanji, tapoponya pati, talakwirana pati, pamene takonza ndi pati, tichite bwanji kuti tiyendenso tipite chitsogolo. Nkhoswe wabwino wa mbanja ndikulolerana ndikugonjerana nthawi zonse zimene zinde ndimanena. Chonde ngati mufuna zoti awa asatuluke kupita uko, phunzirani kugonja pamaso pa amuna anu, pamaso pa akazi wanu. Phunzirani kulolera muchina chilichonse chimene akazi wanu kapena amuna wanu angafune paino. Mukatero ndoti mwatseka, mwathesa zibwenzi zonse zimene zili kunjako. Wachibwenzi ndi ochenjera, musamale naye. Inetu sindilola kuti program imalize zibambo msana mlankhula. Ndi mlankhulatu. Ngati tiyeni. Kodi tu apapa tikukonza. Zawi kutha. Kukonza kuti tikunena ndi abambo omwetu. Ayi. Zoma ngoti iweyo ndadana nawe basi chwanda tuluka ndokapanga chibwenzi. Ndede ile akazano. Ayi. Be zimo kwambiri. Zoti muzinari walakwisa chakuterero sana pike sima yokupya chibwenzi. Mawa tomato amaoneka ngati ndosiyana nagula kwa azimayi osiyana tomato chibwenzi. Anandiyankhula mwano chibwenzi pokutapa dziko lapansi pano mukamwe chibwenzi nga. Ndiye ndizako. Ndizanu inde. Koma zoti chilichonse chimene achita akazanu chibwenzi, akazanu akafuna ubweza. Chati. Inu simalakwa. Nawo satati chimene mwapanga akapange chibwenzi igwira. Abambo tatene tiphunzire kudeka. Inuyo ni mitu ya mabanja anu. Inuyo kuti pamene mulipo mayi wangu embekezera kuti amve china chilichonse chabwino kuchokera kwa inu. Inuyo kuti mukangokhazikika mu chimene chichi kuti ine ndikuyeneka kupanga uphungu wabwino, zokoma zimene mmakalonjeza kuzibwenzi zicha tazipangeni uso nyumba mwanu, muone mawu akazi wanu ngati sakugulira ndi Fanta. Manifesto tutuwiri amagula ndi Fanta tu. Ndikumwe chito daboda munanga mafewa sachonje. Ndikukuuzani tangoyesana abambo chonde kwa wiki yokhayi tingochita break kuzibwenziko. Ya. Mutese break so yayadi. Ya itu ndimafuna kuti mafuna chani. Ka break ka 1 week. Achite zonse zabwino zimene amakapanga kuzibwenziko. Atese. Tamverani tuka. Kodi ndimukanga titi mufuna mundilankhulire inu mwasanduka mouthpiece yanga. Babani. Iwo watu Selina 1 week ningo apasa 1 week. Kuzibwenzi kuja asapiteko basi mafoni amaimba kuzibwenzi ma texting aja achite ndi akazi wawo basi ndiye aone pakuti apa 1 week apange no chiganizo kuti ndikhoza kupitiriza ndi zibwenzi kapena mupeza zibwenzi zonse zita apezera apula awo amakonda WhatsApp ndiye acheze zibwenzi pa WhatsApp ayi muchite break akazala patena WhatsApp amatinyesa. Komano honest, Ichochayone. Munkhani ya leroli, mayi awafusiridwawa, sindikukana munjira iliyonse iyeyi ndikokathera nkhani, ndilibe nakuvuto kumeneko. Iyeyi kayakhala ndi zibwenzi 100, kazikhala zibwenzi 1000, ndi chisankho chimene iye wapanga. Koma ndimafuna ndilimbane kwambiri ndi moyo wa banjali, kuti kukonza kwa nkhani sikupita kukalimbana ndi anthu kunja. Amayi watu akainyamula nkhaniyo ndikupita nawo ngozo kuti then ndimamfunsa amati ali ndi zibwenzi 15, sona bambo wapsha ndi masoto. Komano amphira mtima ndani? Yes, anje nawo soka. Kumpangira uyu? Sakudabulidwa so. Ndiye alipo ena azimayi amene ali m'mawanja aine ake amuna. Ndino anthu aphuma, musamve china chilichonse chimene ena ake akungoganiza kuti amuna anu akupanga. Ndiye mafoni mwayimba, ndiye kuwasaka anthu kwamenya. Mesa munthu mafuna usake zinthu chikulakwika ndi chani? Tatiye tizikamba nkhani zimene zili zogwirika. Ndifani ndisankwe china chonse kuti maganizo anu amveke. Sindikufunanso kuti amveke, koma ndifani ngolankhula basi kuti tatiyeni tizikangana zinthu zogwirika. Mawanja ambiri, Selina, kunena chilungamo pano, timakangana nkhani zochokera kunja. Inuyo ndi akazi wanu kukhala pansi kuti mufufuze munakangana liti za awiri, simupezapo mpata. Koma mwamenyana kangati nkhani zochokera kunja, iyi nde uteire. Tasiya kupanga za banja lathu. Banja litalipasa anthu wolilankhulira ochuluka. Ma PRO. Tikulakwitsa. Ine simandibana. Maganizo anga akuoneka ufoyira, mwandibana. Iwe ndofoyira kumene. Unayankhula kuti chani? Ine sindinofoyira. Okay, chabwino. Mutakhala inu mayi mwangatani. Azimayi tiye ndipange magulu. Achani. Nkhani ina imene ikuvuta sunde ndi imeneyo. Mukumatenga nkhani za m'magulu ndikumabweresa nyumba. Sono kugulu kuja chimene mmayiwala nchonena kuti pagululo alipo anthu ena ake alibe mawanja, amangolankhula zimene wakuona zozikhoza kuwathandiza moyo wawo. Nkumafunanso amuna anuwa. Ina ndipange magulu azimayi tizima mmakonamu. Tiziona, yeah, tizikambirana. Atithana. Tithana. Azimayi magulu 5 ndokwana. Koma chosangalatsa mukuziwa. Zibwenzi zotu amapanga ndi omwe amagulu onso. Kumachita zozoti amuna awo ndi awo. Uli mulesa magulu amene ndikuyambisa bwa. Ndipereka namba anthu tikaende magulu. Inu mungakhale ndi gulu lolongosoka. Oh. Magulu azimauchezi mamauna. Tizipita walu. Kupita kani kuzita kobwino. Komano Selina. Tikonze zinthu mmakomo. Tikonze zinthu mmakomo. Nkhani yonseyi kukathera pano kuti tikonze zinthu zathu mmakomo. Magulu enawa amachitika chifukwa choti ukanika mwina kusova zinthu zina. Basi bambo kukuimbira foni. Halo, halo. Ndamva zoti mukuyenda ndi akazanga. Ndiye ndikaenda nawo. Ndiye ndikaenda nawo vuto ndi chani? Wina ndo amayankha chonja. Ndipo ukuchedwa kodi muli pati? Mwina nene ngobwera ku nyumba konko. Wachibwenzi twakucha. Ndiye bambo amati, Maya Junior tabwera. Kodi muna pesa ndi bounce kuti Azizivira. Yayi yatangani. Musataye nthawi bambo kwayimbira amuna anzanu nkumafusa za akazi wanu. Nkupanda nzeru. Mwafusa akazi wanu akuuzeni zifukwa zimene iwo wachokera nyumba mokapanga chibwenzi kunja. Tizipita. Tizipita. Musataye nthawi mayi kuimbira mkazi kunja kuti ati mukuyenda ndi amunanga nkupanda nzeru kwenikweni. Chimene mupange inu afuseni amuna wanu ndipo vutolo mulipeze nyumba momwemo ndiye mulikonze banja labwino. Ndapita. Kufusa ndi kufusa palibe wamwalira pamene mwafusa. Azifusa ndani? Palibe amene wakayikidwa ine sinaone mtembo ndipo sinaone patakumbidwa kuti palo wa munthu kuti wamwalira. Ndiye tikumbatu. Chifukwa alipo ina ukayimbira masomo. Iba situkani ata abale pabakida anthu atopa afuna kapume. Ndi chani kodi. Koma nkhani ndi imeneyo? Anthu agwire chokuti chani? Anthu agwire ine sindifuna kuti munthu agwire kanthu. Mfuna anthu agwire kanthu mapenti upita. Agwire mbali yaniyo chabwino. Yokuti chani? Sichifukwa anthu ambiri ayi. Anthu ambiri akusapota mbali yawo awa ndio kuti akusapota. Anthu ambiri akupereka maganizo awo. Akusapota mbali yawo. Ndi munthu upena pake umagonja. Chabwino mbali yathu iyi yonena kuti ndizikasaka nikuoneka ngati anthu sakuipanga support. Tenti tikhulupirire kuti mwina msogolomo. Ine kungondisaka kundipeza kuchibwenzi. Iye ndikuziretu. Ine kungondisaka kundipeza kuchibwenzi. Sikuti ndili nacho yeye. Koma ntati ndachipeza. Famwina azimwa mwazo mtima ukukankha mwazi. Inu basi tizibidai. Ndikuti mwina msogolo muno mzimu woyera ukadzawayendera adzakhala mbali yathu. Koma pano poti ni mbali yawo ye ndikuoneka ngati imeneyo ndi imene yayimbiridwa kwambiri mafoni. Tiye tingotenga maganizo awo. Akakupeza anu ndi ine tizapanga siku lina. Tiye tizipita. Ine kodi akakupeza kuchibwenzi. Uli nyumba ubwerereso kunyumba kati. Pitako ndipano. Iyo ndi Boko Haram. Aja anabwerera banja la speakers. Okay, takunyadirani kuti munali pamene pokusatira kunyumba zochitika. Okay, pa program ya inu nthawi ya tawa tuma program siya 2 hours. Fundo yomaliza. Yachaniso. Musandawo zoti anthu akhale mbali yanu. Mwawo zonse? Kuti akhale mbali yanu. Onse ali mbali yanu. Ine ndilibe china chilichonse. Mbali yanga anthu sakubwera. Msogolo muno ndizauza Marvin Hanke kuti samauzikaso nawo aja amafuna zilemba zawo. Mati akusa kusogoloko. Kuti chani? Chifake Marvin Hanke kukubwera kuna zizinena kuti talemba ndizakuti. Ndichonga yona feso tiziyankwa zimene kwa fake amatiya ndizilemba deka. Ineza siya. Muzilemba benoka fake fetu kusokonezani zochitika. Ine ndi Selina Dumbula Mukaka ndanyadira kuti munali pamene muzeni na next week. Awaluma. Tisazike tisipita. Fundo yomaliza. Ine ndili nchire ngoza wisi yaro nchiroyi. Iti. Iyi. Ndiye akuza nzoni mukasiyasala yanu ibwera paine. Ndiye anu imeneyo. Ine njira ngoza upangaliza ini pompano pa program iyi. Nomukundiyesa kwambiri. Awa ndi Andrew Waruma amene afuna kundipangiso ndisiye ntchito, amene amalemba maklipi kupanga direct, amene wa ndi Marvin Hanke. Atsikana alero. Uyu mwini bwanja amene sanalakwise kukafusa. Amene ndi Mese Moyo. Uyu wachibwenzi amene analakwisa. Ayi. Amene ili Tisi Chinombo. Abambo sitinaonemo koma ndikukhulupirira pokuza pa nthawi tizawaona abambo amene akuyambisa zonsezi. Kokati jambulira kumeneku kumene amakaona malozawa kunali Cairo Phiri komanso Stanley Chinganyama. Ku studio kuno pamakina tili ndi Emmanuel Tambala pa FCC Humphreys Kanzimbi komanso anathamangira pa kamera ndi mafoni ndi zina zotero. Ine ndi Selina Dumbula Mukaka tikukunyadirani timakunyadirani tikungokumbutsana kuti tikanena kuti ma beneficiary nomination forms zakhuza pension amene wawandi mafomu amene timakalembapo anthu amene tawasankha kuti adzapindule ndi pension yathu ife tikazapita. Ndizofunikira izi zosankha anthuzi chifukwa zokokana majeketi abale nzachimidzi ndi zakalekale zikufunika tisanje bwinobwino chuma changa chizayende motere kuti mapokoso asazakhalepo tikazatsogola. Zimene zatithandiza kuti zikambirana ndi ya Old Mutual. Pitizani kuonera ma program ena otsatira ife tinyamuke tapita.